Svanur Tómasson hér er að horfa á íslensku torfaruna og fylgist með henni. Herru, þá erum við komin til Svans, Svanur Tómasson á Insane. Sættu blessaður. Blessaður. Hvað séu gott? Bara nokkuð góður, gaman að sjá ykkur. Takk fyrir það. Hérna, ítlir nokkuð heilugur hjá þig? Já. Eða hvað drengur fór illa með hann í síðustu keppni? Hann á nú eftir að koma eins og lagan, hann að lágmarka hann þrífan. En... Já, hann er ekki búinn að þrífa hann eins og ný. Hann smurði þá í kvapa, segja þeir. Nei, hann klikkar ekki þann Jón Gísli, hann kemur úr græjar upp. Eru það Jón Gísli? Þarðu, við ætlum aðeins að fara yfir bílinn og svona... Já, segja okkur frá hann. Aðeins að segja fólki hvað er í þessum bíl. Endilega. Ég er hérna með sérsmíða framhásingu. Já. Bara alveg sérsmíðu. Og tvöfalda liði, hann er með svona ofurbeygjur þó að kannski eitthvað bílum sé komið betri beygjur í dag. Já. En það er ekkit mikið meira. Ok. Og ég er með í drifhlutöll í honum eru 1.6, hann er mjög lágt gíraður. Ok. Og þetta er sem sagt byggð upp sem housing fyrir 9 tómu Ford. Það er 9 tómu Ford drif í honum. Já, það er ekki flestir sem eru með svoleiðis, uppsetningar. Jó, flestir eru með það og svo eru við í Danatóttinu. Já. Og þú ert með hvernig öxla? Þetta er sér smíðaður öxlar, Jan. Þetta er allan að liðinir til þess að ná þessum beygjum. Ég er með rétt að ytri öxlarnir eru bara orginal. Já. En innri öxlarnir eru sérsmíðaðir. Sérsmíðaðir? Já. Bara út af þessu beygjudóti. Já, ok. Og þú átt þá antalega til varaöxla eða er þetta eitthvað sem þú var að panta á þannig? Ég hef alltaf með varaöxl. Já, ok. Svona þá keiri ég bara svo varlega, ég er ekkert að brjóta. Nei, ok, eins og gerir hann í Ameríku. Já. Þú eru reist aftur á syngun enda bílnum. Við fórum í alla breyti daginn eftir. Já, en það ekki þú. Það sendir á Aron, eða ekki? Já, nú bara að ég mátti það ekki. Já, ok. En fjöðrunarkerfi hjá þig? Fjöðrunarkerfi, það var byggt upp síðast eftir. Nú? Það var einn snillingur sem hjálpaði mig við það, að stilla bílinn svolítið af í því. Já. Og þetta er svona bara... Varstu ekki með þessa fjöðrunarkerfi? Nei. Hvað varstu með? Ég stækkaði dökkarna. Ég var með sem sagt gasdempara eins og er núna, er annu tegund. En ég lengi þá. Já, ok. Bíllinn hækkar örlítið við það. Já. En ég lengi dempara, ég var með 10 tómu, fór í 12 tómu. Já. Og samt hækka ég bílinn ekki svo rosalega mikið en útslátturinn er sko mikið meiri sko. Já, ó, já. Þannig að ég hef mikið lengri fjöðurinn fyrir. En samsláttur úr liðs, er það ekki breytt? Samslátturinn hann... Jó, hann til að hækka þá hýtur aðeins og bandur. Hækkar aðeins og hann hefur ekki slegið saman hjá mér eftir þetta, þá er ég búin að prófa. Og það er innbyggður samsláttur í þessum bílað ekki? Já. Þessum það bara? Jó. Já. Svo er ég bara eins og með afturhásing og hérna líka fram. Þá er ég með hérna, ná, er ekki búin að setja það á framan eins og það stóðum þig alltaf. Ég er með svona bensgúmi, gúmi búða úr bensbílum. Já, já, já. Samsláttur búða. Bara til að fá ekki járn ef hann skildi ná að slá saman. Já, ok. En svo er sem sagt bara þegar komin hérna upp úr hásingunni, þá er ég með LS7 mótor. LS7, ok. Hann er bara byggður upp í MAST Motorsport. Og þetta er 431 small block. Já. Og það er að vísu búið að bora hann einu sinni út og renna hann. Þannig að... Þetta er heima eða? Já, þetta er heima og við tókum hann allan í gegnina og hann er núna... Hann var 427 sensa borginan en núna er hann í raunu orðin 431. Ok. Með að útborun og komin talsveist hærri þjappa í hann. En kom eitthvað fyrir? Já, slóður hann. Hvað skýður, hvað varstu að gera? Það er bara eitthvað helvítis vatn og hella sem er allstaðar að læða sér. Já, ok. Fór hann að drekka? Já. Þannig að, og svo er bara með þessa bíla, það þýðir ekkert að vera, eða svona mótor, það þýðir ekkert að vera að kaupa ykkur ódýra lélega olíu, þú er bara að vera með að besta sem hún fær. Ok, er það eitthvað spes eða? Já, það er spes olíu á hún. Ok. Þannig að það þýðir ekkert að nota hvað sem er á þetta, það bara virkar ekki. Nei, og skiptir olíu, eftir hverju keppni eða? Eftir hverju einustu keppni. Og kerti og allt saman? Nei, kerti eftir að ég fór í stjörnukerti. Stjörnukerti? Já, það er engin pinni á þeim, bara stjörna. Hef ég bara ekki þurft að skipta um kerti. Og ég var alltaf að skipta um áður. Er góður betri gangur eða? Betri. Ok. En svo er ég núna að vísu búin breyta honum, síðast að þetta var honum breytt meira. Já. Þessi mótur er núna að keyra á hérna alkohóli. Á alkohóli? Já. Færi það upp í hegðrúnum til þess að fylla hann eða? Já, nei, það er frekar dýrt sko. Það var að bjarga okkur hérna, hefa einni sápuðismæði hérna á landinu og já, svo blönduði bara 30 lítrum af
98-óttan út í 200 litra tunnu og restin er alkohól og þetta er bara eins og E85 eða svipað. Já, ok, þetta er magna. Þetta, þarna fæ ég mikið kaldari bruna í mótorinn, þannig að núna eftir að ég breytti þessu þá hef ég ekki lent í þessum hýta vandamálum eins og ég var alltaf að lendi. Ég varst í vandamálum með það? Já. Ok. Ég er líka með á honum sko þennan Evans vökva. Lítið nú, hún sé hvað það er. Það er sér vökvið, það má ekki fara vatn saman við hann, sko. Það er kælikerfið það? Ha, já, það er... á kælikerfið. Já, já, já. Það má ekki fara vatn á hann, sko. Það er bara þessi Evans vökvi. Já. Hann hérna er á kælikerfinu. Já. Mjög góður. Ég náði hann niður 10 gráður bara við að breyta því. Já. Og svo eftir að ég fór að keyra hérna alkoholinu, þá náttúrulega bara er hann bara í 9500. Nú, nú. Allt annað. Já. Og svo ertu með nýtróð ekki líka? Svo er ég, já, þessi mótor er sem sagt sjálfur á hann er gefin upp frá Vestmiðinni 627 hestöflika svoleiðis. Já. Ég held að ég hef nú kristið eitthvað meir út á hann en bæði mikið háþjafari og Eftir við borum hann út á það? Eftir við borum út á plönum, hettinn og þetta. Já, og ekki fjöppur hann aðeins. Ég veit ekki, ég 670-700 hestöflika svoleiðis. Og hvað svo mikið nýtró sem bætið við? Ég bæti 200 hestöfl. Já, ok. Það bara fast tala sem nota alltaf það. Já. Og ekkert vera að fikta við það? Nei, ekki til þegar. Og ertu þá með það í foggerkerfi eða ertu með plötu? Ég með plötu. Það bara að plata inn við inntaki hérna inn. Hérna inn í. Þá bara lofta þig aftan á þessari. Já. Þetta er gott. Já. Þetta er þessi svo kallaði hérna olíu. Verkamannakerling eins og ykkur langa. Nú er þetta verkamannakerling. Já. Það hafði ekki heyrt á þau. Ha. Nú safnar olíunni upp fyrir mótorinn, ef við veltum bílum þá getur hann gengið í svona hálfa mínúti eða eitthvað svoleiðis á hans að missa smurtin. Já, já, þrýstir inn á hann. Já, þá þrýstir hún svona hægt og rólega inn á mótorinn. Já. Alla annars svona, þú stendur hann ekki í botni á kolvi. Já, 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 já. Þú hefur smá möguleika að bjarga þér. Já. Og hérna frammi svo er náttúrulega bara, sko það er engin kæling hérna frammi, þetta er allt, fer allt aftur í hann. Það er ekki að vaska sér á manni á hann. Rörin og allt dótið liggja bara aftur í hann. Já. Stýrið og það dót, þetta er bara glusastýri, orginal stýri, sem sagt maskina úr sérólett. Og ég hef verið í smá vandræða með það því að afstaðan var svolítið asnað, þetta er svo þröngt. Það var svo erfitt að finna góða afstöðu fyrir þetta, svo fekk ég nú hann Ingo töframann hérna til að hjálpa mér aðeins. Já. Hann konum bara að leita aðeins á þetta og sagði, já, já, við höfum þetta bara svona, síðan þetta er búið í lagi. Þetta er ekki flóki. Nei, þetta var ekki flóki fyrir honum. Nei. Og það væri 20 manns búin að velta sér upp úr þessu. Jæja. Þetta er búið alveg frábært síðan. Svo? Það er dóltið annað að hafa bílinn með stýri. Já, og einhvern hitt að vandum að fara hann eitt og... Ekkert við þessum með hann. Svo kallar hægjur. Það eru bensbremsur eða ekki? Ó, já. Nákvæmlega. En hérna ég fór út í svona pústbremsur hérna frá hérna Ramin. Ok. Kræsli dótt. Já. Það er mikill kræsli félagi minn sem að sagði að þetta var eina sem virkaði. Hver er svona illa haldin? Hann er mjög illa haldin að þessu, hann heitir Jón Gísli, sko. hann er svolítið sýktur greið, en hann á eftir að sýna og sanna að þetta er gott. Jæja, flott. Og bremsurnar eru góður hjá honum. Já, flott. Bara rétt að tilla á það. En þú breytti þá bara bústernum eða? Já, ég bæti honum inn í og hann er þá tengdur í raun og inn á glussakerfi á stýrinu. Já, já. Hann fær kraftin að glussa en ekki vakuum. Já, ok. Það er munun og núna bara rétt kemjum bremsurnar, hann negli niður á það. Já, já. Það eru svona nokkrar ástæði sem að hafa breytt honum til hins betra núna síðasta vetur þegar við tókum hann í gegn. Já, ok. Bæði fjörunarkerfið, bremsukerfið, mótorinn, hann gengur mikið kaldari, ekkit hitta vandamál. Þú fóru í mótorinn í vetur líka? Já, sem sagt við breyttum, möppuðum hann upp og fórum að keyra hann eftir það á hann alkoholinu. Já, ok. Var alltaf að keyra hann á 116 áttan. Já. Þannig að það eru margir hluti sem var breytt og er að koma bara mjög vel út. Flottir. Og þú ert að þá komum vandalega sterkar inn á næsta ári? Já, ef maður gefur sér tíma til þess að fara í alla þessar keppnir, það er spurning hvað maður... Sjö keppnir? Já, maður þarf að líka vinna eitthvað pínulítist til þess að eiga fyrir þessu.
Nei, láttu ekki svona. Þetta er svo út í poppi. Já, ég hef þá bara svona lélugan launum. Hýtur að vera. Ég hef það. Þú voru að vinna verka með hann eins og hinn, hætti að vera sjálfstæður. Já, sennilega það bara best bara að keyra flutningabíl. Já, já, já. Já, þeir virðast á að fínt, þeir körrar. Heyrðu, eða að kíkja að hásíkona þess aftan? Já, það eru þar. Hérna eru við með afturendan á bílum, já. Sem eru nú búin að breyta alveg svakalega mikið frá því ég kaupa hann alveg. Ég náttúrulega búin að stytta bílinu 30 cm. Nú, styttur þú bílinn? Á milli hjóla og stytti hann 30 cm. Það er ugglega það. Það er bara mikið betri fyrir bara því. Ok, ok, já. Ég vissi ekki að það sé hann. En hásingin sem sagt, hún er smíðuð úr, þetta er sem sagt, 9 tómu Ford hásing, en já. Smíðuð sem sagt, og það eru, ég með 40 rillu öxlega. 40 rilla, er það ekki út mikið? Það er svona eins og alltaf er sagt í kringum torfaruna, þegar menn kaup ykkur dýrt, þá er það óbrotanlegt, sko. Já, ok, hefur þú ekki brotið sem sagt? Ég hef ekki brotið neitt. Neinn aftur að svolítið nefna bara í stóru veltan í Ameríka. Já, ok, það reysir líka hásingun í heilu lagi undan. Já, fór aftur í heilu, sko. En hérna sérðu eins og ég var að tala með þessa Benz púða hérna, samslokka púða. Þetta er í raun og eru ef hann skildi ná að slá saman. Já, og með svona litla bara. Já, en hann nærði bara ekkit eftir að þið breytta hljóðrauninni. Nei. Og það er náttúrulega sama en Adam, það er bara einn á móti 6 hlutullin. Já, það er sama, drifðuð þá fram að náttúrulega hér? Já. En ég er að hugsa að breyta þessu núna, ef ég verð mikið með því í sumar, þá langaði mig að prófa að minka á dekkin og hækki hlutullin. Já. Sjá svona aðeins að fá öðri sig. Þú ert alltaf með sama framan og aftan, þú ert ekki að vera með hærra til yfir það framan. Ég er búinn að prófa það. Og virkar það ekki? Það virkar ekki, þannig að ég fekk mér stærri dekk á framan. Já, ok. Heilpalladekkin eru stærri. Já. En svo prófa ég líka að víksla þeim. Já. Bara með þau að aftan að hafa minni dekkin á framan. Það breytti engu þannig, ég hef enga að trúa þessum. Æ, ok, ég ekki get ég þrætti þig. Já, breytti engu, hann bara beygir það, ég þarf að beygja og ekkert vesinn. Æ, geggja. Og er hann ekki, og það fingað þegar þú beygir þessu? Já. Þetta er allt læst og... Þetta er allt læst og þetta er náttúrulega svaka fingun í þessu, en þegar þetta er í sandi eða möli eitthvað, þá finnum maður ekkert. Æ, þú bara flengir hendur hún til og... Já, og ef það er á malbyggir, þá bara gefum hún aðeins og spóla hann frá. Þannig finnum hann ekki fyrir. Nei, það er það. Ef við gleymum einu, og þarna skiptingi hjá þér? Já, ég er með Monster Glide skiptingi hjá þér. Býðum, hvað þýðir það? Það er eiginlega bara sterkari útgáðan af Power Glide. Já, ok. Á að þola ykkur 2500-3000 hestöfl. Fullarins útgáðan af Power Glide? Já, ég er að vísa með bæði Power Glide og Monster Glide. Já. Og ég keyri það bara svona, ef það bílar eða eitthvað, þá á ég aðra tilbúna bara. Já, ok. En er eitthvað að bíla hjá þér það? Ekki lengur, það var dóttir vesinn á þessu fyrst. Þetta var að hitna alltof mikið og lili kælingin og svona þegar ég kaupi bílinn. Svo er búið að græja þetta allt mikið betur. Komum betri kæling? Já, já, og bara allt, og kannski búin að læra að keyra bílinn öðru í sig. Gæti við það að þroskast aðeins? Já, ég veit hann. Ef hún ekki mikil Hún er alltaf að spyrja mig að það í konan, hvort ég ætla ekki að fara að drakkast eða? Ég byrja nú þú átt að leika þér. Ég segi það líka. Það er millikassi? Það er millikassi, það er ljónakassi. Það er ljónakassi líka? Já, alveg þú bara. Já, já, full ofins. Já. Annað er sonuðinn? Já, ég skil ekki þetta. Já, ok, ég skulum ekki þetta. Hann á eftir nokkur á náður í þróska. En það er náttúrulega hálfuð kassin hans er ljónakassi. Jó, reyndar, reyndar. Helmingurinn að hann er með notað í lónakassa. Já. Þannig hann er að koma. Hann er að koma til drengur minn. En hvað er hérna kælingum hjá þér? Kælingin er hérna aftur í, vaskasinn hérna aftur í. Bæði fyrir og svo hérna geymarnir og allt það dót. Það er líka hérna. Bensíntankurinn. Hérna er viftan fyrir og kassin fyrir olíukælirinn, þannig að sjálfskiptinu, sjálfskiptinu. Já. Svo er vaskassi hérna, stór kassi hérna, svo sér smíðaður í þetta. Koma með bílum eða einhvern veginn bætti þau sjálfur? Já, já, ég bara breytti. Já, ok. Þetta er eiginlega svona ytti kúlu kæli sem að smíða vaskassi úr. Já, já, þetta er að fá meiri kælingu á hérna. Við vorum alltaf með hann þegar ég fæ hann, þá var nítrókútur í hér, við erum búin að færa hann fram í. Já. Þannig að það er svona þægilega að skipta um hann og... Já, hann er bara við hendina hjá aðstofnum hann. Nákvæmlega. Svo smíðum við núna í kringum líka loftinntaki, það var náttúrulega að því þetta kemur inn í bílinn. Já.
þá hérna má það náttúrulega svo sem ekki vísa beint á mann. Nei. Ef hann sprengir upp úr það? Já, ef hann sprengir upp úr eitthvað, þá hérna, ég kalla alltaf sprengja til baka, sko, af því að það er ekkert upp úr honum. Já, reyndar. Það var gömlu hjónum, það var milli hendir. En Jóngís við smíða hann að kassa, hann þorði ekki að hafa þetta í dannar á sér. Nei. Smíða kassa, það ætti að kemum vel út. Sem það er tilvægilega að lána honum bílinn eða það er breytingur. Já, ef ég nenni ekki gera eitthvað, bara ringi í Jóngíslega og spyrir hann hvort hann líki keppi inn að keppni. Já, nákvæmlega. Segir svo bara þannig búin að þeirra sækja hann. Herðu, það þarf að gera þetta og þetta og þetta og þetta. Já. Ó, ekkert mála ekki. Það er leika. Ekki rétt Jóngísli. Er það að kíkja hans inn í bílinn hjá þér? Já. Það er hérna erum við að koma inn í bílinn, já. Það er nú ekki mikið stjórntæki hérna, en það er samt alltaf eitthvað sem þarf að fylgjast með. Þú ert með það í loftinu hérna? Hérna er ég með, bara í startið hérna, svo er hérna svona pörs, það voru að tekka því hvort að gasi sé ekki tengt og allt í lagi, hérna hitinn á gasinu og gasi sjálft og hérna er bara að svissa á hann, bara heildina sko. Já. Og svo get slegið honum út hér, en svo get ég samt haft hérna útsláttarófan á. Þá get ég verið með viftunar í gangi, sem sagt, það er eitt takkinn sem heitir bílað. Ef það er eitthvað stopp í pitti og þurfum að kæla hann eitthvað, þá get ég haft viftunar í gangi þó að sé ekki svissað á hann. Já, já, já. Þannig að, en svo eru bara mælarnir hérna, hérna er ég með sem sagt olíuþrýstinginn og hitana og hita og skiptingu. Já. Og svo snúningsmælir. Snúningsmælir, já. Mm. Þannig að svo ég sit nú kannski frekar asnala hátíðan og núna, ég með mikið drast undir mér, bíllinn er skítugur, það er ekki búið að þrífa hann, ég er ekki gleymt að þó hann. Þannig að ég er nú ekki alveg með stýri í honum í lærunum, en svona nálægt í. En þetta er svona hægt að kippa af, svona með mjög litlu vesinni, sko. En af hverju er þetta haft svona hjá þér? Þetta er náttúrulega kannski fyrst og fremst af því að það er ekkit alltaf mikið pláss í bílnum. Já. Og mikið þægilega að komast inn og út úr honum. Já. Og ég veit ekki hvort þetta er skylda, en það ætti í raun og veru að vera það bara hreinlega til þess að hjálpa mönnum ef eitthvað kemur upp á það, fastur inn í bílnum hann. Já, bara ekki einfaldar að komast út ef það er nóg pláss. Til dæmis eins og þegar ég velti í pollinum á Akureyri. Já, hvernig var það eiginlega? Það var svolítið. Jó, í raun og fekk ég rosalegt sjokk svona fyrst. Já. Sitt svo hérna á sæll, svanur, herðu, slakað á, hann að strekkjur er, haltu róðinni og fór svo bara, ok, byrjum að losa stýrið, ég hafði með hausinn á bólagafi og var á kolvi. Varstu byrðið með vatn alveg? Vatni alveg hingað og hélt bara í mér andanum og sá enga fisk og ekki neitt, þetta var svo móruð. Er ekkert eldið þarna Akureyri? Það rennum ekki nógu ferst í þetta. Það erum talað við valda um þetta, er það fiskeldið þetta? Og svo er ég að rembast hérna við að losa mig úr beltinu. Já. Og bara finn ekki almennilega beltið, er á kolvi og svona svolítið stressaði líka. Já. Þá finn ég einhverja hendi koma og fara að káa á mér hérna og það var náttúrulega engin annar en Valdi vinnu mín. Já, hann já. Er alltaf fyrstur á svæði. Hann er fjölþreifin. Og hann vissi hvar klóvólinn á mér var. Hann á ofnan á hjálpa mér út. Það er ekki Valdi. Þetta vissi ég ekki með Valda, hann væri svona fjölþreifin. Þetta er með gríni sagt. Það er flottur strákur. Ég klippi þetta út. Þetta er við gríni sko. Hérna er nítrókúturinn. Hann er nítróið. Eftir að þetta box hérna kom, þá get ég nú ekki fylgst með því úr bílstjórasætinu, hvort það sé réttur hiti og svolítið sá því. Nei. En það var kannski svona bara smá fyll hérna þegar boxið var smíðað, að athuga það ekki, en það verður bara greið. Er þetta box fyrir? Þetta er eintaki fyrir loftið. Hérna já. Eru tveir lofthreinsarar inn í þessu. Þannig að ég get alveg látið vaða yfir vatn og svona hann sýpur ekkert upp nema að hann sé bara kominn á kaf hérna. Já, já, já. Og þá var ég sennilega kominn á kaf sjálfur og... Og stopp. Já. Mjög líklega. Mjög líklega. Já. Þannig ég á ekki að þurfa að passa neitt meir upp á það. En hérna, ein pæling. Nú hafa flestir talað um að þeir séu með einhverja tölvur í bílónu hjá sér. Já. Það er náttúrulega... BS 12 í þessu, þetta er allt mappa alls sko. Já. Þannig að það er, hún er hérna inn í þessu boxi, kvalbaknum minna. Já, ok. Þar er öryggis
er svona, má segja, rafmagnstafla úr húsi bara, svona plastkassi. Já. Þar alveg öryggi og talvan og allt, það svona aðal rafmagnssystemi þarna. Þú veit ekki þá með eins og hérna gummi sem átti hamrarann eða Spiderman gamla, Nestisbox, sem nei. Geti í Netto. Nei, nei, þetta er alveg svona stórt box eins og þetta, sko. Þannig að það er alveg vasselt og svoleiðist. Nestisbox var það líka, sko. Já, ok. Það er ekki eins og ég náða mikil í því. Nei. Það var alvöru box. Það var Netto, sko. Ok. Ég hefði nú átt að skoða það. Það er náttúrulega allt skoða til þess að létta bílinn. Já. Ég myndi kíkja á þetta. Það er mælt rósuð þessu mikið, hann og hérna Diddy. Já, það ekki. Rosa lánaði með það. En það er náttúrulega bara mjög sniðut eða dugar. En hérna undir er sem sagt kvalpakurinn. Já, hérna er tölvan og allt saman. Og hérna er bremsu sýstur. Hérna er ég komið með mælir og bremsuna til að sjá hvort það sé þrýstingur á því að það er eitthvað vesen. Þannig að þetta er svona, það er ekkert rosalega mikið pláss eftir í honum til þess að bæta við ykkur, hvað? Nei, það er eitthvað ekki að sjá. Hann er ekki nema... Og þú varst að stytta? Já, hann er ekki nema 2,90 milli hjóla. Þú það þá þarf að rengja hann aftur og tala breytingur? Já, ég þarf bara að hengja þetta neðan kerru. Já, með rafstöð. Nei, ég held að hann sé farin að virka ansi skemmtilega núna. Ég held að sé nú bara núna að fara að sæna svolítið á honum bodyð og gera hann fínan og mála hann í réttum lit aftur og svona. Já, ekki vera í... Ekki vera að hlusta ykkur aðra með það. Enga storm lit hérna? Nei. Nú fyrir við eitthvað bara miklu skemmtilega, bara eitthvað appísinu gult eða eitthvað. En ætlið ekki að klára alla lítirna sem er hjá Aron? Það er klára hann, það fór restinn hérna, hann var að skamma hann þegar hann fekk dósinni í bæjum og hann gat ekki bletta bíli sinni. Þess að hann skipta hann um lít. Ok. Það skipalagi var búið, þá var hann að fara að kaupa bílalag og þá ákvað hann að skipta hann lít. Ok. En segjum við svona, nú Þú er búin að eiga tvo stór fræga eftir sem ég man eftir. Við tölum þú varst að kafa þarna í engu fiskaldi. Fyrir norðan. Já, hjá Valda. Á BIA. En svo varst í Ameríku líka. Þar sundur hlutaður bílinn einnig veltu. Já. Getur þú sagt okkur eitthvað frá því? Já. Það ég var 50-70 í braut þarna og það voru nokkuð margi bara búin að sitast á kveðinn hana í fyrstu brekkunni bara í brautinni. Já. Ég ætla hann ekki að láta það skeið. Og kemst nú þannig upp og var svona pínu stressaður yfir hvort það væri almennilegt grip hann með hans lélegt grip þegar maður fara upp í gegn næsta hlið og stóð hann svolítið þar og let bara vaða alla leið í staðinn fyrir að slá bara á hann því að það var mjög gott grip hann. Já. Hefði alveg getað slegið af hann og lagað með hans í gegnum hliði betur og látið svo vaða. En hann kastast frá, brýt framdrifið, kastast frá, svo hérna þegar ég er að keyra niður þá kemur svo mikið rík að ég eiginlega sé ekki almennilega og svona í huganum þá rifjast upp svona það er eitthvað svona það sem maður svona hægt að keyra utan í og götu þarna utan í brekkunni. Já. Mér fannst endilega að vera svo nála tí að hvort að menn myndi velt honum þar. Já. Rétt alltaf svona gaf aðeins í til þess að alltaf að keyra mig út úr ríkinu. Það á bara, ó, shit, grafa. Já, ég var eftir að horfa á þetta, þú veist, það munaði þér engu færi utan í gröfuna. Ég fór utan í. Fókstu utan í? Ég held að hún hafi bjargað mér. Já. Það ég segja að gæinn sem satt í hinn að ég rétt kom við hann og sný bílnum pínulítið við það. Já. Svo stingst hann þar á nefið, svo þegar hann tekur stóra stökkið, byrjaði að fara á nefið. Já. Og stekkur svo yfir og gútveltist hann bara í loftinu. Já. Þá hérna, þetta augnablik var svo lengi að ske. Að ég bara horfði út í lofti og hvað er þetta eiginlega, allar helvítið spýlir ekkert að lenda. Og bara fannst hann bara að vera alveg heil lengi í loftinu. Já. Svo skellur hann annan niður með fyrir greindum afleggingum, hann fór bara allt undan honum og held allir að ég var í steindauður. Já. Og hérna, hann skemmdist svolítið mikið, eða sem svolítið búri slapp ótrúlega vel. Skemmdist búrið ekki neitt? Ekkert búrið sjálft ekki neitt, það skemmdist aðeins aftan á honum. Já. En svo slitnuðu stífurnar og hásingin af og öxl brotnaði, dekk og felgur og driftskött og strappbönd og demparar, þetta voru allt í kásum.
Það var eins og það hefur verið klippt undan honum? Já, bara eins og hann er bara einhver farið með Já, bara verið bundin fast á bílinn og bara kippt í þetta Já Það bara allt slitið En þetta, ég náttúrulega svona vankaðist þarna í þessu höggið og allir heldur að ég væri döður En það var nú aldrei vinur minn fyrstur á svæðið og hérna hann bara að kalla þau til læknir hann er allir hann einhver læknismentaður sem kemur hann og kíkir hann og fugla baki á mig niður og ég fann hvergi til neitt svo leið þannig að þeir gáðu mig leið og að standa upp já, okay, já. Og ég steig út úr bílnum og allt í fína, ég fer náttúrulega í tjekk og svona já. Svo segir Aron emmi þegar ég kem úr tjekkinu og frá spítalanum pabbi það er ekkert mál að laga bílinn nú gerir það þá ekki bara, jú ef ég má keyra á morgun Já, þú mátt alveg keyra á morgun, ég fæ sennilega að keyra því, ég svo vel dópaði núna Já, ok, það bara, strákar, lögum bílinn Ákvæðin í gangu ykkur tóðan á þína Sæt Tilbúin í braut Hvar, voruð þið maðstöð einhverju að það? Bara í tjöldunum hann úti Já, ok Svo að bara ræst upp á partasölu hann rétt hjá og þetta náttúrulega amerískt allt í þessu, það var þetta að fá allt á partasölu Nó til að öllu Já Þeir hjálpa okkur, kaninn hjálpa okkur hann og það var allt gert til að græja þetta og strákar hann sem voru í liðinni honum Sævari hérna á Bruce Willis Já Þeir voru hann, þeir voru rosalega duglegir að hjálpa okkur Þetta gekk bara alveg frábærlega, svo þetta var þetta að prófa bílíkingan tvöðu nóttina Já Þá kom í ljós á framtíð og hafði brotnað Nó, tvöðu nóttina? Já Þá var allt klárt og annað í bílnum, það átti bara rétt að testa hann til að þá kemur ljós á framtíður og brotið þá er bara rifið undan og þá sagði ég kanninn, er það partasalæðina rétt hjá ég bara fer ánga bara klukkan 8 í fyrramáli og finn drifið í þetta fyrir þá bara gengur strákanir frá bílnum og fór að lögðu sig og eru bara konni útblokkar 8 á morgunum og enda drifin í og bílinn fór í fyrstu braut Sæll og blessa, þetta er tugnaður Þetta var að mjög vel að virki staði Já, og þú bara upp á hótelið dópaður? Já, alveg út við stund maður, nei Loksins, það fór að ganga eitthvað Nei, ég gáði með eitthvað smá morfín hann Já, já Hann er leið ágætlega Herðu, ég þakka alveg kærlega fyrir að sína með bílinn Já, það var gaman eins og bara Hlakka til að sjá þér næsta sumar Já, hlakka þér Já, bless